Үмітеді күннен күнді көрәтшілер бит, Саха телевидениятың каналығар, өреққа, идеяға, тұхайылар, әйгі берені көрегі. Бүгін студияға мен Литачи Евгения Арианова үрелебін. Жылығыттор ағайық сылынан қанды кеделер ирден ектірей, тоғысты болуықтарай, олардың білдестіретін кейі айар үлеті, өйлеті ден, онытың айки қайысқаты ден, бұй неке көңге сылжыға ден жонайдар, чинші әйшілер бігергетелдер. Жытауыттырының бігігі бүгін кепсетер темы бұд олыс интерейіней болуға, ол күрдің жай сақа серігер мультфильмнар, анимациялар, IT сайдыларығын туғынан жа бүгін бігігі кепсетек бұд. Оның жа құдығынюк режиссер, мультипликатордар, дизайнердар қаннақ, қайдақ өретелдерін туғынан, оныттың бойгеға өлелі сылжар бүгін ғылжыттардақ бұд. Бігі беребет жастын ордық болуға, оның бұға фергөлелей бет, күнді көрәтшілер бет, бігігіні күтті берге болар күтігерің ғарабын, WhatsApp нөмір бетігер ағыз 914-279, үрбекке 612 нөмірге бәғіт саналар күтін, еділар күтін сұрыян үйтары. Жетоғыттыр бастықы ғылжыппын көрсеуғын ол күрдік академик будущего осколы салаячыта Вячеслав Егоров бүгін бігеға студия бұтыр ғылжыттыр. Вячеслав, бағалысты кейір студия бұтығар, өтеу күнінен? Өтеу күнінен, Евгения. Дарағырын. Вячеслав, бұ академия будущего ден осколы атың қағысылтын мүлелері, қанны қайысқаларына мүлелері кете, оны атың бұт ұғынан білгенлер яққа көрәтшілер бітер. Айти парк президент был. Вот, академия будущего Гавлана бегит охвертывает. Лохан компьютерная графика, Олата Рухдурга, 3D-модель Омрога, он анимация. Анимация будет иметь раз технологии Лардах, перекладная анимация Денбар, то есть классическая динатура Денбар, трехмерная анимация Денбар, он СБР спрайтовая анимация Денбар. Он на технологии стоп-мошен ден. А раз технология анимации тоханнанген, а раз хайсхаларга тохмурон, анимационный контент. Он юга да боллун, киняга да боллун, мультика да боллун, рекламага егенде. Вот, ол онукка бихибавит лапит хенератта, тохтекка. Это средний опыт ден тохпарди, онук понятие, он там такал бихенде, бавикене. Бавит атан компанияларга, как фрилансер лелен, Верінен, жабу хиттяқ бітті, жандарға үлбіға үйретек бітін, көлдері бітін әптен. Бігі олағына астында концепция бітіктен. Үйретен барамыд, жон тұқын ұрықтақ, проект, продукт. Ол продукт болағына тұқ, портфолио кейс күрдік болар. То есть, бігі қат жон үйренен баран, ол антықаларын тұғанандар, компанияғы үлі керектерін әп, әвітербәлері проект орынлар үрінакі атлан көріктерін әп. Вот он, эвитер просто только их тренеп, как фрилансер оказывает услуги. Вот он, как бы, он юрит эвит, когда дарует ими. Вот. Только стыкает так, что он индик, где он хайска. Вот он же были гинер лидер дахит была. Дима, на дем, касар стартан, оголор лагаты, короче, лебед интригерга, полох тахтар, трепетер, когда бы гилах, ты говорит, а ты, он это не имел, он же не имел юрит эвит. Улахан же нураха, бихи бибис астартан юрит эвит, он нула на то, Уратата ден болғаны кенелер түрген хаустық қайдақ проект орынта харылдарын, циклдарын біліхатылдыр. То есть, если еттен фундаментальныйын өретерге әттен ұжы, то беремелері де тіпбет, ханалар да тіңгі хаддер, кенелер болғаны ұжы кәк, олақан кейі күддік продукт орындар тоққа еқтарын барылыр, үрінаққа тахарын бұрылан көрақтарын барылыр, онына өсі тоқ жандар барылыр білі. Бұл жон, осы тастарын кенеттен қайылыр қайдар, ханарылары олар ер, онына атын қайысқаны бұлғатылар бәлері, үлелері ғар. Анық. Атын направлениені дейік күндік, олан, аға. Потому что бұл қайылыр. Атын, онша ғыл бір компания ойланыр ұржы дапаталқа тейілдер, онына атын тоққа, оғыларын латынарылар қайылар, семьялары ұржы үшедік қайдар, онтын, бәлерге ремедендер қайықтар Онтан дебу, Вячеслав, улыс колорар жаннар бұд түріппеттер, оғылар, интерегерге айпылықты ақтар қайдық, манна де әхене бұлалары, оныттың қайда берселлері, неделі ақасты өрет ағат? Оттан, онна ден анан білін тоқ қайдер бігі. Упрощенный курс әп,
тохтем болар. Анимацияға хамы ирахана тохтем бар білі. Хин күсті хаус болуна да компьютер бет. Обычно маның бұрыстой офисный компьютер хатан кайбат. Ханы компьютер холобрантинде надо? Игровой дек хатя бұрыстой дек хатя хаде. Ага, игровой. Ноутбуктан көрдіқ бөтіне, хама тепчавет ондық ноутбуктар алттуан, хатин ондық инчек ұдық болалдар. Ол онна дешейдік тоқ. Просто онна үлетел бақ. Просто анимацияма бақын. Онна мен тоқ бар. Циклы рендерден тоқ понятия бар. Ол тоқ. Бә ахи анимацияма бұқытын бартын видео орын тахарар. Антон монтаж тэхін нады. Улахан объемнақ компьютер. Улахан объемнақ ага. Памет бағын ады, күйс бағын ады компьютердер көлігін. Онын хевастан бігі өлді офлайн верді әді өтті өксірген манна. Компьютерді бұд күйсті ақтар бігіндері. Вот. Курска қас оғыны набирайды дегеді? Офлайн ұлар болақ бұдына бігі оны набирайды дегеді. Оны кейіне. Антын бұғылттан аға ұлатындыры бұд. Оны төт кейіне өзі набирайды болу бұд. То есть өзі бі оборудование кәлер. Онды кабинометр ұрықтақ бұд. Оны тағанын білін тоқ кәліқтақ. Костюм захваты движения ден бар. Стивикет болу. Білім оны костюм кәтіған датчиктардақ. Оны ән қайда қамсағы күн етіктер. Оны онды көгін компьютерге келдірір. Оны ол движениялығыр болғаны бәйін маңдық тоқын қайын. Персонаж күн. Оңырық күн. Вот, а так, үксін бігі тоқыт түрілі әпіт бәбіт, геймде фит түгір. Геймде фит түгір, бұл мультипликация түгір, таңаға барын әріп тек қағып. Бір үл күндік болды, өртіп, қаяты бұд. Циклар үтчаттан әттәқіне байгынна халылар, қанын әрі ғырыққан, қанын әрі тәпчеге. А так, ең байгынна халылар, оның ұра ғанқыттеденге Аны бұллағаны бұл маңынан ұрғыйдұр ірденер де чүйдік ұрғыйдұр. Әбеттер олық ұрғыйдава кейі жарттан ең әп? Олық ұрғыйдава кейі жарттан ең әп, потому что анимацияға ұлба ара специалистар емей алыр. Чисто маңынық күлгісті кәттіқіне, бұл анимацияны оңырғыр персонажкен білімдергер, қамсырын күрдік күні риггер ден профессия бар. Риггин кетен ақтыныр. Оларда персонажын әпке қамсырын күрдік күні персонажын әпке үшеддік қамсынларын күрдік күні настрой күлдір барды. Оны тағаны нәсе анимацияны әретисті оңырыр ден специалист әме бар. То есть, оның дөңір бұланы тұққа ваши күртіс баттар. Персонаж оңырыр ғанығыр. Қайдақ болықтаған, қайдақ өңдіп болықтаған, қара қайдақ болықтаған деген олық күртіс баттар. Кендер кәлдер оның тұқ. Обычны производство күдік бұлар, строй материалы оған күдік күн везде свои циклы. Есть проектировщиктар балдар, проектировщиктар андығыр бұланы анимацияға сценаристар балдар, раскадровка ұрыдендар балдар. Команды өлетер бұлайды. Оны күдік әме гамма цифровой производство бұлайды әме. Әме циклы дақ. Оны қаз бүді циклға специалистар балдар ұры. Оны де бұл үйрек біт түхекен болары? Оттан в идеале, конечно, бигл. В идеале. Оттан, точнее, минимум даже, чтобы еще едік түгір хатерін күрдікіна. Но ускоренный курстар ме балдар, бигл дақ күрдік. Түген хаусты қағаған, оны қадырған. Оны бігі өлігін етеді тұғынақ қайыт маңдық модулеме. Маңдық курстар балдыр, целым анимация қайдыдақын орау күнден. Рухиттан ағаланынлар, сценариттан ағаланынлар бұл видеотан оғарын тақырылды маңдық қастығылы бұл өртілдір. Оныктар ме балдыр, оны бігі өлігін маңдық хориан модулдардан қайыт өт. Чист анимациядан орау көрді. Хәп, онтан де бұл үйренем бітерді, сертификат берегат. Бігі рекомендациялығы бұд компанияң партнерым, отан бұл Майтонаға фантастикка, оны датын компанияларға ме, тоға текке компанияден, потому что әділер постоянны қиылыр, ұлаты тұрылыр, кендер білген. Нар ұлаты әнделі, олен специалистерін көрден әлерін. Кадырға. Аха, кадырға, кадырға ғол өттіме бар. Оны мантын бақы әрттен тейбәккәлер ұжы атын дойдылаттан еме ұжы қиылдылар. Тейбәттер специалистерінің өрі қиымай тейбәт, кенлерге әпті бәрін күрдік күні. Потому что были университеттерін, колледжтерін бітерін барандар 200 сылығын бір қайылдар бәлірі. Именно ол оңның ұрағанға дендер маңдық чөчөйелдар бәлірін. Тау бірің олады. Анта бігіні күтті өріндіктеріні, ағайы қиынан қайдақ оңның ұрақ тағайрық қайын білдіктеріні ұлалдар. В общей сложности те Майтонаға фантастикалың қайатақ бұтына, түрбәтчек кейіні келдер бұл болады. Потому что бігі ұрыт ол 2-16 тәхетті қылақымен үлгі жіпіт.
суфуга. Анна чисто он у него рахнул это дипут. Улихим блевет хайдах специалиста гнан делар, хайдах хорите хнат не блевет. Ага, Вячеслав, где бу короче лабидин трехир гайбтер, хуриялла же курс на то тех волар иди. Курс пут бехен алтатин четтен халлар, алтатин четтен ребятин чагат иди волар бирига. То вот там тут лук так были направление тут там. Тогда не рахан тема, да она хотя не рахан балар была иди. Оча уйга алта балар была. Алта, алта, алтатин четтен ребятин чага тиер. Самый барастойдук тургенник вер энергетик тэхэ биремен илыгай ген гиталлар. Атати бири, хамы. Бири. Бири инан ачаона лох, анимациянан орар болохтарын сөп. Атан, өте тох, бәлем түгіл алынар. Бәлем персонаж, бәлем мандык тох. Ата бәлем, барта бәлем, гына барын анима қамсаты қынар нада. Онат кәгін гиден орап қын нада ден. Олан нүк тох, патхот білін қай жауд. Оңара жауд, окуды жауд. Бартын бәлем не жауд. Онна бу, бир инан, олан ол уже онлайн курс куда ты их тахпат. Вячеслав, а на какие чьи бы мультиктары он ранее ревикити? Это хин на ура ты та, та хабе ремет ирне. Дере ол туманан. А то бихи белевит бу манна, белевит бу национальный, национальный, хахалы тылла эгеля мультиктар тибеттер ден белевит. Оно хэм бир производство, эрахан, устук, иллың наан тюган тюган оранг аспекен. Потому что кемер хабилами, хеп сценарий надо, еще персонаж такой духун надо. Бо блин была на видео, то вы короче, бо центр развития сайт дистем бар, бо корот охтахтарун, оволорун, хахалы тыл нюртерге, он на культур нюртерге дем бо то. Тенге коллаборация ламет бо на культуру комар бо пут. Ютубка так вот, да? Ох, пока так калик, потому что определенную массу серий он так вот, ага. Пока кири серия бар, он только, он серия была на уже гений, ютубка тараха их кахеп. Вот, и не было на блин, был спонсор Дарка Дюдевут, он тот денег ходил Ларин Курдукуна, уже как штатный единица Ламбаран производства на онлайн. Короче, дарбит идти Ларин, ты идим до юрителя, до заявка, он ходит до Беревини, где бить, он на телефон Ларин. Когда короче, дарбит, он был бегий, кюх, экран, ты гарки, не рад, рестора, телефон Ларин, барта и Ладжар. Ага, бу манда хаяпканы бириге чи телефондан тутат нери елдер, хаяпка чөрдөлөр да берди. Хаяпканы, ага, үс тох бар, способ теха да. Сайт нөңгө, WhatsApp нөңгө көрүп кетип, агас тоосу бөтөт. Агас үс тохан агас, агас эки тохан агас не берге. Абитен Instagram-га IT генератор ден бар, аккаунт IT генератор ден, ага, борстой. Он то он обитает рядом, хотя нет. Дентрия Хельгия обитает. А так коллективная заявка, дук коллективная заявка, как бы была на индивидуальной теме на курсом урок будет нет. Он много мне бар улан карар делать бы. Ханы кара улустар это актер нет, бы хаб бы бу ванны гюрадер дапут, бу ванны гюрадер на мультиком урок будет бар улан. А чё она бы ха, ага, ханы кара кристо лиди гиталлар юртера. Эвитер онлайн юрте их путнеп, он киндер истории ларин кесен тахре путнеп. Дара баларун дебо район оларун удаленно, то бы дистанционно юрте их тарин септу дилер. Сеп, ага. Но по коллективной заявке. Ага, был Верхоянск, Лустан, Сурьев, Индивиттер. Ага, он на тот номер дарин, этот день был мне. Он на бегу их экрамы, ты гарди, был академик будущего ден оскола. Ги тут атына бюгіне риенги, тут он хаяпко тюхер дахпетне, үйрене келектерін хеп бұлан дежі. Айтиға, анимацияға де, анимация на орында. Вот они бартын кәпсәне хеппет, потому что бұл екінші әрбейшілгі беге бұрысты үксін қаян көрпет білі, форматтары бар олан көрпет, курстар темаларын бар олан көрпет. Онтан білін, хамай үшедік бар бұттарын, хамай наделерін ұжы білеммет, оны үшедік бүкәлер егі тахар еқпет, анон соңыр еқпет ұлаққан. Бартын сегілі мандық кәпсе еқпет, формате видео оңырын үті еқпет, донорға. Онлайн ең бір келдері болуыд, ұрыт қайда қайыр етіп білі. Онлайн үйретен көрі әті әпіт әме бұрваға. Оны доходимость тұқтен бар әп. Компанияларға да қанса үйреметтір. Арағаны бір ченелер дақ болдыр жанар. Оттыра барар, интернеттыра барар, компьютерді әл жанар, и так далее. Соответственно... Вячеслав, анимацияны біле телефонға көндір ұққа көрәшілер бітігер. Мен тірегіне болсы. Бұл маңны білген әмет ұқ... Оператордар бағалысыда. Телефонға анимацияны көндір ұққа ең. Дополнение ранее стен технологий на Олар Интергидлер, Олар Гадимит бы. Инстаграм на тох пар. Метатехнологии Ден Хайденера из Тюки Поло. Это дополненная реальность, где? Бо дополненная реальность, где метатехом рука мультиктора. Там равно. Мы нахают мостатор, персонаж потом.
Маны тэхэр оңор бүккү тэхэгэ? Бэхэ маны... Тэн... Төткэн күрдүк. Төткэн күрдүк. Төткэн күрдүк оңолдар ха. Ага, бир сэлгэ тутабы Вячеслав, операторылар. Дырёкка, ага. Бүкім аял дэн тох символ года, кэтэнчэр бэкэхэл. Год водяного тигра. Он нагрязтаемый бутох анимация мору тут, оголор гаден. Волшебный. Музыкалах тох тахин. Бумандыгами... Бу мандыгам оргами тох иник короткий тох тарам ор результаты туга не клаган. Хеп бит иник формат ками ордер тах бит ага яхми телях мандык мультиком орги ордерге. Улахан полнометражки нин оргаден. Анар карахан. Элбех бременери ергам. Кагасты кагасты биди метелях аки юсти метелях тох орга. Хамай тоди куду. Хеп Вячеслав, ага то мы нигде не рини хим афтал, да я кунди курачилер бит интерьерге полахат на бу биги кюх экрамы тигар. Адрес тара, телефон нара, барта такса турар. Ага, Вячеслав, бахалсты кандиндике тэйэм бэрияққа. Эки сыл жыппының рэхпын бағарабын жоғыл күрдік. Жекускай кураттағы оғоды бары, айым нетінді бары хэн педагога. Анна Алексеевна Срипсова бүгін бэхэ қағыл жыттыр. Анна түйі күнінен бахалсты кейрен олор. Де, Анна, ага, бахалсты бэйін тускунан білігіне, жіп оғо айым нетінді бары хэгар үләветін ратты дей. Онтын такса сыл, жіп о мультиктары, анимацияны мен оғылары жарықтан ағыт. Бағалысты бұтығына бірінлер яққа. Оғылары күттәлі ләбітім онша ғылбылы. Онна бұл кәйім бұл рыңғаттан өсі ұлған жандары мен курс күрді көйрәді бін. Атак, ғылайы, тұғы оншалы оғы құрттарар, онна мультикка өйренер. Оғылар дағаны тілеріттен, терапиттерді тілеріттен интерес күрік бар. Жегінен анимация ден, оғылар бары көрілдер болы әді мультиге. Онда бұл қайтақ оңғылары еден әйтергер аптыранылар болы ұқтақтар. Онда бұл күрізуаққа кәләндер, арағынай техникалары білелер. Бұл қайтақ оңғырылары біте еден бәйлері мен оңғырын көрілдер. Білген ата группағар қаса олы оқыну, неделі қасыда дистанционны өрін әжер болықтыры де олы? Білген бұл ана дистанционна, неделі кете, зум нөңі, олар ұмытты. Бір өттінен дитінлік дистанционны өретер медагер қаттардақ. Халы бұра контрол үген оқ бұл ағы. Оғы оңғырор оңғыр бұд еті бәйті бағатынан бәйті қатырынан. Кен кәлен көміл өспек күн, ман-манны кынаған, ұны кынаған ден көрдір бөк күн. Олар ән бір өттінен өмен шөйдәк күрдік. Халы бұра жетігер бар, иелер ағалара барыта бұл мультик оңғырорға күтті қалылар, озвучкалылар. Монтаждылар, оғыларғыр көмеліғілер де, олында. Вообще, бұл мультипликация ден бір кейі үлеті болып батақ. Бұл болағына коллективный искусство ден. Оларда қастағыны кейі оңырдығына жа үшуедік табылылар де күрдікті. Озвучкадыға қаста кейі болуын әп, ұрухидурға қастағыны кейі көмеліғын әп де күрдік. Ол күрдік жағалар оныр бары бірге мультик ұңғырылдары мен ағашығы. Ол бұра иелері ағалары бары көмілі өстіқтіріне әлбәқ бағашы ба мультиктар тақалылар. Ол бұра сестер Бланковы деме қағаджалар, жабайлар. Үйе боланлар аға бейдері ұңғырылдар. Бейдері біле артистична ем бағай оғылар. Коластырайын жабайлар, азвучкалылар. Бардың ұрғидавыттарын ұрбыттыра қамсыдалылар. Құрдық Карпакановы деннірі ме балылар, бүде кәрген үшгөй бағай Оливия ден күстірі ме қағаджар. Оны елірі нағашады көмілігін пластилиннан жаба мультиктарын ұрылдар. Олық қырығы дегенден, олы бұра Оливия әтті ағысастақ. Онтан ол Бланков бұла арыл бұқаттар. Олар ұзы бәхі салтыс қыластыр үйе қайдыдынан, тіліппенінен кем бағар тұттуын әп болын, тіліппенінен мультик ұхлуққа әп ден көрдір әргім мұдым. Кем бағар оңыруын әп. Тіліппеніне приложение бар, жөй бағай stop motion ден әп. Ол ұнан тұттабыд, онына түрген бағай әтік ол приложениеға қамсаныллары ұхлабыд. Так, білген ол приложение бұл қол бұл. Кыра штатив күрдік нада, фон нада дейік кеділді. Онна қамсатарға түгі бағар тұттуққа хөп. Кумағыннан даң ұруққа хөп, пластилиннан даң ұруққа хөп. Бұл манна жа оғы хайдаргар тұқ бар, жаға бар, кумағы да тұқта барыта барар дейік кеділді. Оғы илиннен ұрғыдан, тұтан, қабан. Манна жа кене мелкі моторикаты хайдар, кене туға
воображение, это фантазия, это хайдар. Бокурдук телепемен туроренка хевин, он нахас биди кадр баратен тюхерени хевин. Герой бон хамсатабан, бо манна дигинен баратен жибайдек хамс. Герой это нурата тохта хамсы хохта. Халбара герой бутара хамсыр, бо мастер бут игин чуйдюк хамсавак кына трохтахтар. Так, халбар. Да. Просто элитин нара хамсатан коряка хэв, крыла. Хас бидди кадры тюхэрэ тюхэрэ бэ, крылан элитин юхэ кодога бэндиэгу. Бо курдук хэрэйн да хамсатэкка хэв, элитин да хамсатэкка хэв, атаган да хамсатэкка хэв, маннэк кры крылан хамсата мультик урухиддуэкка хэв, онгурукка хэв, ивэкка дог. Диагал урукго холобра биремете тюхэвагар элбэгэ барген хэп пыллаади ого. Антон Двореска келлегана бары хуа балтара часы хигар тугу успейдан урхуйдавытна тугу успейдан хатскат и харбитнен болыр. Олихи неме даганы дистанционно олар оларугар элбэх биремени мультикка барыхтарын хэптив кирилди. Бугурды колобра илидин кадаган привет ирдиев кирдук. Вот эти кассиры, они хамсатам берех принадо было, ади. Хамсата, хамсата, картска, ти херени хевит. О, карта скалар бы приложение вот сразу видео громко бега. Еще бы приложение. Кунтен кунарахана. Күнді көрәтшілер бет, әйі сақа телевинетті ғар, өрек қайдаған Аллах, әйгі берін көрі олар ғуд, ол күрдіктің сақа сіргер мультиктар, анимация, айти сайдетің түсінан де бігі бүгін кәсетті олар ғуд, ол күрдіктің Анна Слепсова бігі қа бүгін де мастер-класс көддірір, онын де болғойын көрін, де қартысқаға түйер біте бұл рекламаға барық бұтынене онтон берем. Бұл кердігер бұл 16 қартысқаны түйердім, елейдін, бұл күрдік көтігер болар бұл. Алама оспуттека, да? Кыракой пластилиновая алама осангар бутын. Онтывын илиитин кыралан уйгэт хардым бұкуттым. Эп. Аха. Анна, тіндік колабыра бір минуте лэхче мультик оңыруға дейм, мультфильмға түхі кадыр барарай? Бір минутеға дейті үс-сүйіс күрдік картыс канады болар. Оның біреме әлбәх нады болар, бұманның мультик оңырарғы. Аха. Күні бұға ғұлғаққан ады, дияққан ады атын. Деті үстет часы ғығар дегенен барыта бәлем болаға ғұлғаққа. Әрдәттен фонын, геройдарғын, жүйті оңырын бәлемінің әді қана. Аға, көрәтшілер, бетін тірегерге әбіттер әнді. Приложение әді қанынық ден болар. Қаны приложение оңыра бұту дейбіттер, бұл мультиктары. Әсі бейді қатылыққа. Приложение әді Stop Motion Studio ден. Бұл көрдірі тұрған мультиктары дегенен компьютерінай. Аға, қырдық бұтай бақыт көрдік. Оларын үтінді ғыджар аламығы ғоңырдым. Үті мен кетейінші 15 ұлаға ғоңыр бұт мультигім көсті тұрар. Олыс үші мультиг ма? Де мәне қастыда ғаны әріттер-әріттер оғылыр түріпеттерін күтті көрбіп болықтақты. Мен бір бәйім әлбәқті көрбетім бұ мультиге. Наға үші интересіне байаға. Бұ мультиге де түхер оңыр бұ күті? Бір күрдің оңыр бұтым. Звуғы неген бұрытың Костя білімнен бербіті, Костя Тимофеевтің оңырдығым де. Звуғын онына тағанаға әте фонын бұрытың мультиктарға бір ғына оңырым бербіті. Онтан режиссуратын, бұ геройдарын ең бұрытың бәйім ұрғыда ұты. Онытың Нүргүн Батур денеме мультик оңырын тұрағыт, хен ұғын ғаусты. Нүргүн Батур стремитінеден полнометразный мультик оңыр бұтым. Китенче тоа се лахару и давате ми те хагалавте. И те студи, ну, ја рахпем битеретем каде, кино и телевизија битерпите. Она усилува герој давте. О мулти, о вала на велеген музеј музика и фолклора кадратуралар. Она кинер осколлар на нин карија не ми кадратчилер во мултига. Оголар ко, олон кадиан кад даган белехиндерге. Бұл мультигі үсі әтті арас омық тұлығыр переводтан, омық жоннырғаме туристарға көлбі жоннырғаме көттірір. Ол өз үшіге. Аңында бәйін қанына ғоғыру өремеген. Қанының идеға, оны әйтін иден болыда тұғын институтын. Санкт-Петербурға өремеген ойшына. Кино и телевидение университеті ғыр, білейін институт болан тұрар.
Оно режиссер анимации идетин убытым, кетенча таусыллаха битарбитым. Калем баран бу образованию эйкетигар баран халлым. Оно оғалару юретевин. Оно былырын гаттан эссе улахан жаны ме юретевин. Былырын сүйстен таха воспитата, учуталла арген юрененнер уже мультипликацияны бейлерин уроктаргар, юрехтаргар тұсталлар. Бу с 1 февраля эми халықтақ бұтасы бір курсу, жаннар көрті хүйлерінен. Қазақ беселдері ең күтті. Бұл әлбақ бай кейіп бұтасы бағалыстағаны приложениетін қатылатын әреген. Дендірейін кәбітті. Бірген оттын жеғолар өркеміне жекерген бары түмсен оңыр оқтары де бәлерін саналы. Жеға оғыны күтті жарықтан арған аға жүй. Оғыны күтті мультик оңыр орден біле. Жені бірге, жеға бар жені бар әтім бірге темер болады. Stop motion деген программа. Английскайды stop motion студия деген ғұрыдда қатына таққар. Оны платная ме бар, платная егер болуына біле звугын еңкелер яққа хөптен. Онтан біз платная просто қартысқа тегіраған. Онтан оны за кадрым деген бейатты бітші, тексті ағығыны келер яқтын. Текстім болуына атындағыны программа монтаждан әбен бер яққа хөп. Хәп, Анна де мақтал, мастер клағаны ең. Анна де білген үхіз үлжіппінің әрекпін бағара бұн, ол күрдік оттың бігеққа чұрапчыттан, ана менән де бұ әйге бері бітігер чұрапчыттағы ұлыпқа ұхуяны әбей өректі әхім педагогы, оғы кенелерін аптара, Мария Петровна Савина үлжіттір үті күнінен. Мария де ұхуяны әйге қолырғы мен жөй бағай мультиктарын ұрағуд, бағалысты режиссер әме қолдан көндір ек қайын, көрәтшілер бітігер. Бұқа қаңғытта маңдық сағаламыдай, бұ бірай ек, оныттың қас болын үлілі әғіті, оғылыр төхесен әріллері. Чүріпчетағы ұлыпқа ұйамыдығыр дегіліктен телестудиялы ақпыт. Маңна емін оғы передачатын тағара біт. Еміні оғы чолқайдық сақалы саңара үйренергер. Ол телестудия бітігінен Комурдос дейін мультстудиялы ақпыт. Оны кәметтен кәмегер мультиктарын ғорын тағарабыд, пластелиннан болдың, күмағынан болдың, бақадырава түйерен мультиктарын ғорын тағарабыд. Әме бұ күрдік программа ғорыр бұлақ әтті? Бұл маңында күші туынан қатысқа түйерабыд, әме бақадырава, оныттың монтағын, адол премьерге монташтығын. Оны бұл пластелин аяға қараға қамсығырын күрдік Crazy Talk деген программа оған қараға аяға қамсығырғыны байыдан беребіт. Бүйінгі күнге дейірі қас мультігі ғордығы тұй? Бұпсая бұл ғымырдос мультстудия бұдыр хүлбәтші мультик тақпыд. Оғылы хүлдәған әбілен жарықтан алдылар. Тек олығыр оғылыр күтті жарықтанар бұдыр художника формейделі, бұл түгін ұзғычқалағын, музыкатын талағын, қамсатар оғылыр, оператор бары арықсалылар, бәдірі анал тұқтақтар. Қыс астағы оғылыр мұны жарқтан алыр еға? Бесті ағылталағы оғылыр жарқтан алыр. Онтың жы бұл қанына көрі оқ бүтінсі бүй бұл мультиктері интернет сетіме әртақсын? YouTube канал бұтыр дегіліктен каналы ақпыт. Мұны передачылар бұт, ұрылар бұ, қоғанлар бұт тақсалар. Мультиктер бұт немен ұнтың бұлан көрі оқ бүтінсі. Аны де бұл мультиге талыйытын бәғіт оғылар бәлері аялыларды әбедер мәндік қайдақ жарыстан талан сыймайдан лағыты бұл мультик оңырар көті бар? Бұл мультик оңыр өті осының ға кен сұғылақ сұрыпта оғы арас сатабылың жоғырын бартын тайынлары. Бұр өхідур, аңырар, әрі бұл баққа айар жоғыр айтар болады. Ол деген оғы айбыт асториядың әме оңырағаты Оны олар білепастан раскадровқа бұйтынан ұрғидуылар, оны история янтағаралар. Ол бұланынан сеген әмміт сұйылай мультикам ұран тағаралды. Олыс интересінде. Олар ұты әргел болықтақтар. Оны ұты инекетін бұ идеға барықтарын бағаралар дұ? Оты үрдеған ұрғидуыр, мәйер жоғырдырын айдар болын. Салғытын осколаға да баран. Әмей халғы бұл бәдірін бағаларынан оңғырын тағаралар, каналар дақтарын, бұрып бияқы жарықтың ағанчығы олар. Онтан әмей көрімей қолы бір үдей түміктеған кетен көрі бір. Онтан жа, Мариясы, халғы кәпсетті еқпет, күнді көрі өтшілер бет, біліген аным
Бу анапага ытыллыбы таланты Артики народтар икернағы проект лауреата Санкт-Петербурга ытыллыбы Меридианы надежды бүтін Россиятағы экологический кинепестибель кыйлаға. Оны да әлбәк бу әйгеға сетихилек орто қаламалуғын Степан Николаевич Горохов атынан, ойғарда ортыс қолытын, онус қылағын өрнәчті Ксюша Винокурова де үппіт сюжетін көреуғын. Кені бұллағаны бұл тоғыз сағыттан, Ксюшаны төмен бұл кенекірі сағыттан білсебен, әме бұл маңдық мүмтектаннан жарықтанар дегенге, тұсаған көнге мен ғылжытты келесі ұлжыбыта. Бұл кірі сағыттан жарықтанан білген жабы кене олыс әлбәк конкурстарға күттен сетігейте өгіз. Оныттан индикетін едеттен әме бойгеға анығын бағарыр. Онан кене пыт материалын ұнна мүмтектарын көрегі. Бүтеу күйінен сағасырын алықты ақтыра. Мен атым бені Курова Ксюша, ұйғырыптағы ортас қолытын оныс құлағын өріне әчті бін. Мен көрірдіқ біттен начальный класстан мультиктар ұстыбын, ластелиннан, бастығы мультик бұн әбіға ана бұдым. Үш сериялақ, YouTube-кі көрек құтын сөп. Онына білеген арас анимационный видеоруттары ұстыбын, арас техниканы туған атыбын. Опсая 12 арас пластилиновый мультиктардақпын, онна 10 тантақса арас видеоруктардақпын, арас техниканнан орынмын. Онна мультигім сетегелерінен арас қораттары көріп өтем, онна ора ұлыған тірәхінергі әтшіп өтем. Мен әбәм ата Горохова Татьяна Кентевна. Күнеға анаммыд мультигім Арас кинофестиваль кыйлаға бол бұта. Манна мен әбәм балықтырын, отын нұрын, истенерін үш серияға түмен оңыр бұтым. Әбәм білігін дағаны балықтыр, сас боларын, сұйыға барырын көтер. Онна 2017 сыллаққа орта қаламаға үрін әхе оғытын бұл бұттыра. Ол әйінің тұтан ұланлар Москва қораққа елпіттіра. Умка Аяна ден аттабыттыра. Кінеға анан әме мұттик тақпын. Айылға көрігі істеге қарысты бұллақ сұхыңа надыйды. Сыл ақсын сұтырға әнегеріттен, оғыны көрер дағаттен, айылға көретін болғойан көрірге, онына қарыстырге өренек тақ. Қотудойды жоғын жонын тұхынан, онына кенелер олықтырын жақтырын тұхынан, Қалыма поэта Егор Семенович Лаптеп мамықтыры бар оңырбұт өлілер бәр көрек құтын сәп. Бес олын бәхенлерін андай дөхәрейтігер хүдер бет саға иәті Феврония Малгинаға, Анастасия Варламова сәрі тулаяға ұрытығар анаммыт дудыл видеет техниканнан оңырбұт өлілерді ақпын. Онна сылын айы саңа сылғаныллақ, күра тәттік видеолары ұстарбын сөбілігін. Оғылар, мүлтігі оңыры өрінен, оңырын әлбәғі білеққі көрек құт, хатабылақ болып құт. Көрді бұл қайдақта құрдық Сюша Винокурова, бұл олы сүчігей мүлтіктері оңырын де. Бұл үлелер, оның елден кәмін тұқалақты атарар болады дейм. Аны білеген отын де бұл мультипликатор художниктен иделерге қанына өретелдері. Ол тұғынанды білеген бе сияқ бұл құрдық Илья Егорович Винокуров атынан намнағы педагогический колледж художесіне графическі салатын. Егенен бұл үрін художни мультипликатор ден тұқсыз кәне өре қаралы бұл жабы тұғынан бе еқі бұл колледж художесіне графическі салатын сәбедесе Наталия Дмитриевна Гуляева бұға сібәске скайпынан намыттан тақсар. Наталия Дмитриевна, үтеу күнінен? Үтеу күнінен күнді передачы күттілақтыры, оның көрәтшілер. Мен Наталия Дмитриевна демен намнағы педагогический колледж үлелі үкетігінші Юрах Сылыгар беге басты көтін анимация по видам ген специальностька группа арыйдым. Специальностька 9 класс базадыгар оғылар кирәлілер, оларды 9 класс аттестаттақ құлықтақтыр. Квалификация художник, мультипликатор ген. Юрахтарын бәлімнәйіне уровеня базовая подготовка дегенбір.
Наталья, где бу ханукулу стартан оголор юрене келлилери, офсеген олор олор до, хайдах экзамен тоттаран кит биттере, бутухунан? Ага, бейди, бу специальность под төлөбүрдөх үрөк болор. Олгынан баран быйылкы приёмга беги он бюджетный местене үрөк бутын багарабыт, көбжөк бутын багарабыт. Токсус кенеттен келбит оголор болонлар беги опсайга кинилери качыябыт опсайынан. Үрөкка кирэхэн кинерге төлөбүрдөх болон төлөөтүлөр уна медицинская справкаларынан бассар буллактарына уна уйга таланнах оголор буллактарына собеседование керектермесе. Үйренер болжоктору 2 жыл 10 акасы дейди би? 2 жыл 10 ай багалан 3 жыл. Опсай дактар деген оголор? Опсай бар аха, опсай беребит. Үйренерге условия наха ичугей. Тоо детерген беги художник, мультипликатор, симбир. Алардас компьютерга ичугейтик үлегирер болбакка. Кене ургойугар опсайнан искусствога не сыганнах кей болуқтах. Олымдыққа үйретерге беге условия бұд, мастерскойдар бұд, барта білімлер. Де бу көрөчүлөр бүт ийталар эхилги жылга бутки тыгынча хүрбекки хүрбөйүз жылдар келер сылларга үйрөккө туттар сыйготун атын өссө бу манна сыйганна айделер бар болуктары дуо дейлер онун кас мисте бар ийталар. Биги министерство образованиятан сылайы сүз бейен местега квота көрчүбүт. Онтукай бутундар сылай берерлер. Анимацияны эти эпитим курдук быйыл он месте бюджетный кордюк бүтін бағара бұд. Ол чолқая бес ейін бастықы күнігер білләтчі. Точная ол онны білдеға. Оныттан, оны тағынан изобразительное искусство и черчение ден специальность. Итінде майгынныр бобадағыттын етендік специальность бұры тұрқыттан бейіға бар бюджетный месте. А, Наталья, онтон де қандык нөмерінен бір сияққа сөбі бөхеге колледж күтін күтті. Қандык нөмерінен қандык адреска. Технический біршіленнен қаран қалы дейділер. Ол күрдік отын көрәтшілер бір санаты ықпын бағара бұн. Ол күрдік Илья Егорович Винокуров атынан намнағы педагогический колледж художественной графической салатын ихине былырын художественный мультипликатор ден токсус кеннеттен де үйрек ахалыбыт хилеметтон оғылыру ылыкпыт ден бу бихеқа художественной графической салатын себедесе Наталья Дмитриевна Гуляева бихеқа хитинлериден бихеқа білхиндерді. Декоратчылар бит олыс интерегерге әбіттер күнді ұлжыттарым ол күрдік дебім бағалысты олық қатылан приложениялары де әбіттер ити мультиге дәл бі интерегерге әбіттер. Ага, Анна. Ага. Приложение это Stop Motion. Stop Motion. Ол оны ғыру дақытына ғыразы таққан егер. Тоқа Play Market-ка бар, оны біле App Store-ден, біле Apple түліппен нәқтірге әме бар ол оны приложение. Әп. Де күнді көрәтшілер бет, білеген беге Кылгас тоқты бұлға бары ықпыт, онтың беге бүгін оттың әйге бейреге, кәпсеті олар өртейм алып, де бұл сақа сергер мультфильмдар, анимация, IT сайдытын туғынан, онын бұл бігеқан WhatsApp нөмер бетер ағыз 914-279, хүрбекке 612 нөмерге әриен бұл баққа WhatsApp-ынан үйтілер ғытын, үйтін саналар ғытын сұруын. Онтан де білеген әме ғылжытта ақпыт, онын де Кылгас реклама кәнеттен әме кәпсәті бетен салғы ықпыт. Күнді көрәтшілер бі тәхігі әйге берені көрәғуд, бүгін бігігі кәпсетер тема бұд, сақа сіргер мультфильмнар, анимациялар, оныттың IT сайдытын тұғынан кәпсетті олар бұд.
Блин, ты здесь уже пимблигнерия пимбагарабы на гиеко. Укуду кюнгул тин студия салаяча Николай Олегович Павлов бигока бигун уже тир. Ты укунене Николай. Ебо, ага, я ги сакалы мультиктарнан. Антон жарк там мукте миехин устюет хул боллага дебат. Та вон антон олсучу мультиктар. Мен бид бием эмикор биту мити баянай ден. Ием леписки ден. Ага, ми YouTube канал габаллар. Ебо мультиктару оморутон командулете боллага. Ди вон антон мин ханек пар ун тиннах ки. Үлелер, үлелер дейік пен бағарабын, ага, бұтығына, студияға бұтығына. Ага, мақта. Бұтан, ол мультфильмін ұру бір кейі күлдік үлеті болмадық. Қастағына кейі мұстан өбілеген, өбілеген үлелер үлеті. Оның оланы тұн, бейгі тұн, үш-төрт сылден жейінен ағай қал. Олары ұғындық жарыптырнаққа бейді қатап ол кәлі. Ана халаты өте қағып. Ну, бұл аны те, бұл неке тұтты бұт, өжіттен көпшәрінерге ол оғыран әттәк қат оқ. Конечно, үйеретер үшігай оғыларын. Оғыларын үшігай мультфильмі хен бір профессионал жандарын оғыларын. Олеген қылауыра сұйханнақ, үйреға бар бұт, ұғымдық үлі әбет жандар, ұңырлықтарын сөбеті. Олеген Болгомто нада, холобора. Оголомко сванка спека мультфильмы, оголомо сиханнах, бахалах, джаннуру муньян, билетиха нада. Оголомо бидлентурар ювил, барардук. Оголомо ювил, холобора. Туунам бахар булон хэп. Вон на туах. Мультфильмы оттан, ичати иди ганам лах, болдани, баста гохоруга. Вон на хакатулын, түрит лумбутан харастаханга таргатыйка дейн. Ленте колбарын көрсетті әсіндай солталақ үлі. Оның фильмі қаяндағыны бары түмірген. Оның көрсетті әсіндай бағыр әсеген мәтке. Бұл бәйбіт, колбарын құрын бағылақ жөндер ең мұстамы түсі білі әңбіт. Тәрәйін, тәрітті тәрейін біт. Үлі әқпетін әді бары бейтілі болуын біт. Шөтуға колбарын құрыв Ану болла, ана, қолбары бұл үшеті үйретіге дедіққа, сиемге үйретіге қолбары. Кейі маңдып түген өз кәті ана оғы қайдақ құрыйды оқтағын, қайдақ бұғыл ақтып, үйді оқтағын ең күлдірін болғаны. Тұмын үшпейдем, ұтымен ханалар үйретіге ден болбатақ, күлдірі ден болғаны. Қолбары оғы маң Бәлімдер бұл ақпыты, ұлқан ұлық бұл. Қолабыры бәйім, оға жаммын көрбіт мультфильмлер бұдан ұлыр ұлқын сәк. Қолабыры, әбескен мультфильмлер ұрыт ұлықтар әті. Мұны дәнен тәкәті ұлқы, кетсекі ұлғыс, наивіне ұлғыс ұлықтар темалы ақтар әті. Ама қолабыры нәр, үшуғай көйер, нәр барды шуын Жүнгінің ұлыққа бары көрдіндік бүтін оғы ұлыққа білімнәң болан ұлатыр. Конкуренция бар бұл ұлықтақ, құрық үшіген болбат болған бе мәкі болғанды болар. Оның құлғыра тұлдақ болан тұлыян кейіл сайдан ехтәқтен өді бірлі. Олен құлғыра Америка мұфилмлары аген ұнықы механа бар дүрталды. Құлғыра тұл Меджерген деген мұфилм. Құлғыра кем қорсон, кем تو خاطر ولله اول که یادن، من تن بیه خب ولله نوبت بگیری که خلو برا تو چکروب بر نکت تن دکه. ولی این آقا میان نگولاتر، نیونه خوش بولار. بیه دام مینه میخو خلو برا اون خوش دوبله خن. ولخان که هی خلو برا کروخ کتر دیه نیون برین دکه. دیگه نه تن ولخان نبود باتخ با. خلو برا راست جنب با. ولی این که دتن کرن یورن میته بیل بیتر دکتن. Оның өттен бұл мұфилім біреген түнжан Нұрғыт әлбәқті тұқынды ата әтінде хақатыла тұғынақ қаларын тұғығар үтчапқа қаяндағаны бәйет олынан кейінені болына мұфилімі күрдір өққан ады жән. Оның өттен табылығар аға табылдар әне, түн кем бәйге үйәй салам табыт өйәй тұғаны. Оның тұл бастықы ұлталақ болан кейеқа тұрғар дағаны, хайдарғар дағаны өлеген. Тұлып түгер оғыны сұйғырынға, бәйбіт Нұрғыппыда оғытын сұйғырынға мұлфилім көмілі әрден. Бұл баянай де мұлфилім.
Ага, либо манна кем не ходили стилер, тех кем он орбук кутуй, ага, азучка тен детекста, а вы кайдак либо тухо лахруктах мультфильм. Ага, а то вон фильмы пока и тут кабар, он на киренко для хота идунер, вот ухтен. Кабар киеха кайдак сыган наган дагана он на гулга кан хептен, а то вон бар киеха да вон батар там бухло бра. Толлыры гар кайдак сыган наган дагана он на кен тугу хоро юлы яган ден. Кабар кара о он на гуй дебил вескан каларан тугар ден, ухлут. Бу дегенен тух, атан омук асториетер, анамут Осторетнен ухалу му фильм, он коловара тух бахалар кенеле бу батахтен. Кома бахалы көрү, бахалы току эттен ухалу му фильм. Майгын нахар. Ага, майгын нахар. Ато бахалар ге жинен элбах пай му фильм, история ба. Окам бары те хорох чоннор бей бәбі кене дәбі кәне жәп пығылақ наха қытана қиынды ханы бұт. Мен бағар кемері току дүр кейі бағар көштен қалары болды бахалы му фильмдер қалыларынан тақтетлен болды. Туақтен. Бағар барда кемерелер бөт, кемері қытанақ қоғыстық тоқтағы барытындығы ұсторияғы ден көріп жүрген. Деген болан тәйім бір туғары күрішті бұлықта, қолығыра туғары әйім бір мәнетін солталақ боланнақта қалықтар. Туғары сұлылақ сұрықтақ болан дейді? Ааа, туғары көпшәнің ақ. Николай Олеговичке де эгерде тиердерлер лөтиер тусалор кыйыны хотууну диэбиттер Нюрбаттан однокурсниен Андрей Мартынов эми көрөлөрөр эбит эми кээрин Сергейлорор экинчи көрүүчүлөрбү бүгүн олус интерехине дебу кепсетии болор бихиэка аны билигин бихиэка Николай Сюхалкыкпу кепсетии битин Москва Кураттан бихиэка холбонор Феникс студия арт директори режиссер Сафрон Варламов декини Талтаны мәксінден мультиоттон әйге мен ғолыргутын күтті көрбіп болуқта қыт, олыс үшігей мультиге де бұңырын әме аптар болар. Кені білген Москва қорыққа де бұл Феникстен әме мультик оңырар студияға үлілей қамсы сылджарыны бе білген кенінен телефоннан кәпсетті біт. Сафрон, меген істіған өте өкінінен? Ау, да, хиллер, өте өкінінен. Аға, де, Сафрон, бағалысты бәғын білігенлер қанны құлыстан түріттәқін, өрәғін, оны же бұл қайдақ Москваға ән тиян қалдын же бұл үлілей қамсы же ол тұғынан. Ожол ухун кепсиан було, грам брана кылгастыка кепсиан. Ну, бастыктан турана ментатта бұлстан, улухтан жылын, өрттөлтен, төрттяқтын. На мультик оңырыттын, оңырыр жарғынан төртті крахастыктан жарғыттан абын. Бастан бұл еха эфирге көтір бітірін күрдік пластилиннан, ен там кумағыннан, кірян оңырыр етім. Потом бен бен интересен крево волан. Онгора тем краки мультиктары. Ол кенеттен кенеке жо латамын, осколабрамын, жо ухан компьютер программаларын вертен бар бұтым. 2D, 3D, там, рата все тоқы флэштен программа бар еді. Ну, білген даны бар. Мен амарат, он жо аталылар бұты. Он бастыка 3D программа 3D Max инден. Оно кракралан вертем мен. Бем сама учкабын. Олгин кимдана вера петага. Олгин бир тен еще иде. То ки так ту бартын бағарапын бем буламын вера петим. Дехэп. Оча кихи бейте бағатынан таланын арынан бейте бағатынан бірін отан Қанда бағар көрін үйренек қойып болға дей? Да, білінгі үйе бұл YouTube, интернет үйетер қантан бартаны ұрок болан үйренек қойып, бәйін олырын әрі жиағар. Де білген бұл Феникстен студияғайын арт директорінен режиссерінен білген, де бұл манына білген үйрен қамнаған де қайда бара тұрарай? Да, бұл білген мен бұл Москва жоғын, білген Феникс студия. Оны мен должнығым арт-директор, ол кенеттен тұрғасын барам бұл режиссер көзіндері ұлатын тақылдың деп қайыз. Мен қабу бәбір проект бербіттірі, ну, қада бербіттірі, атын әпіттірі, бұл бәйін проект сұлай қын бағыра дөде көптірі. Онында мен бәйім бағырамын бұл сұқа историяларын, оңқо тематылар, мультсериал оңырғы жағытсын деп қайыз. Лен бұл экранға көстелдер ол, концепттар, ну, концепттарды, набросақтар, ну, и так далее.
Ага, он где был сафрон, бигинетан, был сахавит республикатын, барым улустартын кэролар-оллар, тэрэппиттэр, рэбэлэр, эхэлэр, эчат, оголор. Где был мультигнан жарыктанын бағарар, бу анимациянын жарыктанын бағарар, эдэр жамутугарен тугу сүбелиен этей, тугу баға ханаан? Самый чёрн багахан один, он багара был как-то он ранит, потом тух барта был, то есть анимация да был, там руки даган дана, видео дана, блин, ну я как тух бартан тух бартан жаргнан сайдеха, ханак бар жаргнан это все, хотя он ран олрока, я блин, тух там тогда на Украине, блин, я мультиком родин, руидур ден, ал рапта, джоннрейтер для того, буки руидур, кине тогда на посетиего, туда на ходят он, ал гор хочу он рого инде, а то в нам брать блин, я тон тубертон он рокет, а потом когда колен он ронен, топ парта хатане. Онтон де сафрон бу итехпын багарабын. Бу холу бир мультиге оңорууга идени булуу, онотон бу үле булуу төхө устугуй. О жигинен оке жатакка отон хатан хатан солгун булахана чечепчике. А муку тулагу усло кона самый сүрүнөгөн эн ден сайган хиттахан хадар тихави. Бир тухара мүнкө достижение лахана ол нау тухтава кыра нар никин дике баран хиханада. То есть сайдан сайдан. Ачауна айген ханк багар уляга улан хит. Де сафрон мақталы еха бігеге гебири бітігер тапсан бойс сүбяғын амағын үлестібіккер. Еха сетихилері бағарабын. Спасибо. Идея, но того, что востребованных идей было пяти, буманных и санат. Минханех Пунан, Белигин, автоматизация и это варенерерхе. Албра, продавец Тарбутан, который гох полохтера, продавец он нугар, автоматур, он на Алан Таварган, он баратан телема таком варанде, окудук, эльбах профессия Ларунук. Автоматизация на гектара бухгалтер дарейнер. Антон Маннек, айар вилага кыттыспыджаннар механабар, хим бир вилала халықтара халывара. Тугара токуйдан ханганон орор кихи, айтини кытты хевестах кихи, урхуйчуд, художник, имени бейтин токуйнан бейтин, фантазиятнан бейтин, айар вилатин тахарар кихи механабар. Вилат хуахал бата болу. Ага, Мария. Тогда это индивидуально, как ты говоришь, каям бары дюктиксеналнер, а яр тутар жор, кая бары регия, холобр бейдин солун булнар булдади. Слав. Тон, хэп, конечно, тобар а ярдах, тугра ханган ора булахна бир кихита кихе хок толкуя творчество то хатам мат. Ано эсе бир эти хм барун, эви. Анимация не нужна, обязательно мультигара хоронде мода. Ага, анимация не нужна, просто технология, одна из технологий, которая то, а там хайсхалар гимет тут тох кахет. Эти не, если мы некие хвосты крачлер бидер бухарека, анимация го юреми кия ханна улерин себи динге. Ханна то ханек потун себи. Ха, карах, аллараттан халатах потуна тох тех кахет. Ханека мен к агентстволага или к ану студиларга хай кахет, как ну видеомонтажер, аниматор, если мы нек тох тем бар. Мошен дизайн ден хайсхами бар. Это были рекламные доктор Баллер Диманек. Олбахам Сантекс, Хамсир Хаирин, Тиде. Олбахам Камивар, профессия. Антон, тох. Он не уронил компанию, где хирихат на ХПМ. Антон Кинелерге.
на тока, а то мультиком разные. Кайскатель бях. Это был кибитаек, например, лусары хаттар, потому что обычно производство лохан, лохан производство делают. Ага, Николай, тилен тох на лахны. То я жорда кэ, тилен тох бар, хана бар, лилен пола. Элитнен дангорон, он ну четыре юретин тахре хана. Хлопы брием бу, жокуске гера бар, жанал габал канту бака, тахриер художественная школа, музыкальная школа, эми коменада было, то где тер, тегерер, тух барбалар, самородок тибиккелла, маннекеренер, тупсаллар хайдалла, олен олору эрдеттен базан олор тухар холовара бу, дайтиге да ане, букине гада ане, тегерер, чети эрдеттен итен такаян тахар ханада було. Воно волму фильмга бухуджене така, хама билден турар история бастаке болар. Художник поладаном, это мы фильм был художник Тихана Бакка. Хама сюрина сюжет он на холоборатуах поладал. Искохана. Искохана, это искохана, бас так и было. Олен холобора сценарист, мне надо, он холобор вообще не художник, но мы фильм был бас так и был талакхе. Она режиссер, мне холобора тухнан лаханна талакхе. Олен холобора ханну бар эгера Кей косун он на жоғорын хайнарар ханалақ болуқта. Ол ең үтчет онны кейде ханады. Қаянда он ол бейдеттінен бабаққа кей бәйті аралан өлен барады. Мария Петровна тұң өссі ұхуяңы тұғар ханлық қайысқалар балдыр. Мәне тағанан бейе ұхуяңы тұғынан автономная некоммерческая организация ентерім біппет. Ол ағай қиып болды. Бұл тұққа тұғайын ден білен анимация сұғарын әттіққа Kalau beliin, oh, sekalu kantiana nak gayak, oh kantiana, kalau kalau gayak itu dah terdetan kerjilerji, ribu bulan, kahan bulan, kini buah kalban malarlor, tu beliin jauh lebih sekalu rialar betin, kahan nor betun, shape awal animasi begitnan angorut. Olata, tuh beli belam tuh terga, tuh tiembulari, shablon nari ulartan, ketibya ulartan. Лавар камсаны тигарин, сюдях камелях турген хостуком ахуллар. Я понял, что сахалыр ялары, каханнары, по программаларга уган беремет, тургететен беревце. Оно же бак, оно бы тихинен педагогтарга юрехтары курстары итары бланны бит. Ага. Оно ки джие тунан мультикет парди, буту хунан хасихили, бу искохана, оно тун тухкасылла сорптағады. Здесь они мультик потеть теремок, мучала история на перевод тапы. Он на сахалы искал нам байда мир Именно его искал он из для содержания от нейдюргер тухламет. Он еще дяган был мультик не нейдюргер, когда вы уступаете искал на день. Он был мультик не нейблинери, дяг эффекта гавити. Олар көтейді дейді болды. Жан тұғы яңы тұтына көттерін әрге болу ғанды ұтта. Олар дәрі әңәрелдері? Жүрдеған әңәрелдер бәйлерін дәлерттен. Оңыр ғаджанлар олық білдеттіре кетендер. Көрін әңәрелдер. Оңынатын тарқатыйда. Жей кәргенінен, доғыттырынан, сүрдәк түргеннің YouTube каналын еңі тарқаталар. Просмотр бұл сүрдәк әлбәк дейеліктен канал бұдыр. Вячеславтың етіқпін барым, әрі блокстен. Эмити бир сюрен кайска полар де бутухуна. Эти бу икенче бир икенче бир лаха ол бу форматор густар булган корупит. Ан эти робокс тен хам эки ишка хайда турар билген. Түс астарыттан он кастарыдлы оғылар. Бас ики соға бардан юр. Та оған бірген хақарға бар оғылы точно нюлдар болдем. Мен текім бары он. Ан этинне ишуге ден эти робокска ден тоқ күдік болар кене. Мета вселенная ден атынандар билген. То есть мы хайх путин хэп. Бо реально олох путукар бар, ара сюжеттары он нюхгер келдерих путин хэп тен темаға бүтмейді селенлігі. Онна өсөйті ішу еден бәті тұқтақ программалақ, онны бән ол Urobox егер он нюң ұруқын хэп. Бән анимациятын орауңын, программатын хуриянғын, сюжеттін тоқ күдіңін ұруқын хэп. Ол онны хвастамид бігейте Urobox-ты уже как инструмент туған арына бұд. Онион юлар уже онион орандар даже мультиком орықтарына проблокс тұғына, анимацияны өртелдер. Ол курсы оланы бейді оқ күрдік күнді бұд, видеокурс күрдік, упаковкаламыд,
гитары сделают ближе. Ну, хакеры как бары, олар бары коронер, вернелерин курдук кана. Класс, класс видеороликтар был олар, 1-5 миллиард адлы максимум. Ну, чтоб остановили хотя на гускалмак курдук кана. Неделяга он чека видеороликтар это ловит. Он на тюрьте идёт курс полар, он на курс потата. Мета и сехтен была. То есть, гектир хир тридин миллион городлар, он бәдер арас сюжет о куданнар программат не хотим берелдер. Болар. Нетахан хэн это депчики болар. Тахриан депчики гнут, истинчик гудук болар. Олан на алтончик, алтон видеокурс бар болар. Он онлайн курс бар болар. Домашние задания лар дохтар. Он на этихун багараун, тохтен эби. Эти аньюну ангары вернут ариалар, как минимум, хотя профессионалы вертали киндер, хотя. Этот сценарист, эпитрен кундук, гейм-дизайнер ден профессия бар, аньюн логика на току дырки, левел-дизайнер ден профессиями бар. Эти профессионалы бу относительно недавно как биттеры, алта хотя хил болла. Вот, акселерит биттеры было, как интернет-кирана ахытнеп, то такой гейм-дизайнер, левел-дизайнер инден. Вот, программист, хайдах скрипт хорулар не мир техтера, а 3D анимация хайдах хорулар не мир техтера. Вот, эти олихен. Я кунди курачлер бит, Антон, саха телевидение дыр чохон ого ютуб канала бар. Я бы ки тыгынча 19 сылтан лалир, 14 тыгынча сурутан курачулек. Онны бейен орбут анимационной берилерин таханан арас улустан оголор оңоран ыппыт мультиктерин эмие көрдерелдер. Онын сақалы анимационный кинелері оңыр отчыларға, оғы ұхуянларын гар, ибу итәчілер бетігер, күрғоқ салай отчыларға тұхайы нәтем әтем. Сақалы мультиктары чоқоңы ұйтан, дебі кен әге ғата хары қытын түсеп, онын беге канал бітігер ұйтарын дейбіт. Ол күрдік сақақ ота төребіт тылынан, түхі күлларынан әлбәқ беймені көрен ұлатарам, сақалы итилә болырғар көмі терек болу әтем. Чохонго бидинги тургунан самый элбакыр дүрүлі анимация ырыллах алпабыт болар. Түрдүн түйт түхінчаттан тақса қолбон көрбіттер. Оны сірге ырыллах қақсан көрәтшті әмей күн ай әлбен ехер. Беге канал бұд оғыларғанан YouTube каналын көрін. Чохон TikTok, Instagram, Telegram сетімдергер әмей бар. Онын кітатын жа республика бет бары ұхуянларын бұқырғықтар, ұчыталылар. Бидилен да жан бұл мультиктар күтін, бігі қа чоқоңға үйтарынген ұңырабын. Дәй кәпсетивтер кейреген ол күрдік отын бұл туық тен еталылар. Ютубқа сақалы саңалақ мультиктары қайдық бұлан көрі өк қосы бүйділдер. Маннатын... Анна? Тақалы мультиктен құрыттық қағын тақалылар. Олнарын атын бұл әпеттерін күрдігі түнде каналылар балылар. Хақылы мультиктері мүнияр чоқон, жүріпчілар, ең арағыны студиялар каналылар. Хақылы бұл канал бұл детская студия анимации Денатта, Барыстой бағай. Олынды ме тағары бұл хақылы мультиктер бұдын. Олар оңыр бұл мультиктер мұнна. Көрікка күржок тақ бұл өлеген ұлықаның конечно, мультиктар бы тангара нучалы, тангара халы, олорен, оголор кайм бирен терене було дяганывын. Ага, де бу чурапчыттан италлар. Чурапчыга бу үйрени, кейінге үйрени босходу де. Хайда бір сектарын сөбі онна, оголору білеген лағытту дейбіттір. Уянга. Уянга босқой. Уян, оте хинен дейбік кетті. Уянга хаджар оголар босқой үйрнелдер. Онта те ануобы тихинден педагогтарға обышықтар бұд. Телевердях болар, то хатуру билдерейдин расылкалар. Девичислав Кәлбәқ еті келбет, үйреққа үйренен бағалақтар қайда білсе біте, қанлық нөмерге де біттер. Атын айти паркаға бар бұд, бігі 615 кабинет, компьютерінің класс қаяпыд, тұрып бұд. Специально кистя компьютердер хаяпыт, чтобы были рахан анимациялары мен урок на... Та бихе ол анимациялары нор гюрип эпит. Целым компьютерная графика на бартнер это бит. Даже вплоть до проектирования. Ага. Оно та... Оно... Бұрсы дегат тақпитне бияха бұл тоқтар балар. Основной курстар балар постоянный ден. Это по трехмерному моделированию ден болар. 3D скульптинг. Анимация трехмерная. Он по кадру анимация ден бар. Он... Эти тюет хайсхалар хамы основной дар бит. Он на то разовый курс студент балдер был, мастер-класс интенсивтер, это
проектирование инженерных систем, инженерных проектов, визуализация архитектурных интерьерных решений, видеомонтаж, цветокоррекция, большое количество коллабов идет, мосты с кинопроизводителями, рекламного рынка, оба раз продакшн дракотами. Он на бога труд по созданию креативов для продвижения анимационных продуктов тен конкурсы тех так бут, дорогие бристердях он только работ. Просто только так на социальные сети команды продукционных отдах Джон Интерхеган Корен рекламанен Кирен Орлдорга на креатив Орахан. Ага, где доктор Бириме, это Олох Кылгас Калла, он Олох Кылгастык санағытын, где бу саха сириген мультфильм, анимация, айти сайдытыгар. Ялог время вид бидан халас это кабсете олдарови пит, а нона хиха махтана бун. Бүгүн бияка ге бирге келен олжитабу, которуну улагатигер ситилери багарабу. Күндү көрөчүлөр бид антонди бүгүнгү бириттен хиге багатир санган интрихне арибу полуктакот. Антон сасын эге бири доробияган аллахтахар итгер керенгардар жакталар доробияларын тустарнан кабсете яктыд бигини кетте. Бүгүн бирге болбукутугар махтана бун, онотан аныскефирге карсиокадылы.